Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ah khangno Youth Sunday ahih manin ah tawmcik khat mah tawh Lai Siangtho kikum leng ut hang in ah. Tuni in ah Pasian tung lungdam, siate tung lungdam, pawlpi tung lungdam cih tua hong gen nuam ing. In ah ka ciah kuankuan in ah hia hun ngah ka hih manin ah lungdam mate. Friday ni in ah home cell kikhopna hun ngah, zan ni zong khangno kikhopna hun ngah lai. Tuni zong ka ngah ciangin ah thum vei bang ahih manin ah hih mun, hih pawlpi a dingin ah nakpi takin ah lungdam ing cih tua hong gen nuam ing. Nidang in ah mihau khat om hi ci ve. Tua leh hau in ah tanu hoih khat nei in ah, hau cih ta hau hi mai. Tua leh a inn ah huang golpi nei in ah, hih lo zau zong nei in ah, swimming pool i cih hih tui pekna tuikuangpi zong nei hi ci ve. Tua leh bual tawh kithuah ahih ciang tua mun ah aman awle khawi in ah, awle khah. Tua leh a khangnote aman challenge ai ve, a khuate. Hih ka bual ah maw tawh awle khawi hing. Tua ahih manin ah hih a mong panin ah a mong dong tui pek ah a kantan zo a suakta a om leh ka neihsa ka lamsa zong a lang pia ning in ah ka tanu zong pia ning ci ci. Tua leh a tua a ni a tun ciang a mi pen kikhawm zihziah in ah tua a bual i kimkot a mi om zeizai hi ci ve. Tua leh a om laitak a pen kua a pai tam maw, kua a lengsuk tam maw ci a ki-et laitak ua khangno khat pen, tua khua tangval khangno khat pen vilsa tui sungah hong kiasuk hi ci ve. Tua leh amah zong a lengsuk hi mawk ahih ciang a tui hong pek saisai in ah awle in zong delh cih dang delh pah maw tawh tui pek siam in ah, tua leh a tawpna a hia lam mong hong tung in ah a hu sam kei ve, awle in ban to dektak maw tawh. Gualzo hi mawk ahih ciang a ngah ding teng a ngah ding ta. Tua leh interview kidong ta hi ve. Tuni in ah hih bangin ah hing ding maw hing lo ding cih zong kithei lo pi a, hih bangin ah, Kawlpau ciang na sonsang ngam, hih bangin ah na hih na gamtat ngam ek pen bangin ah nang motivation hong pia hiam, bangin hong tawsawn pen hiam? Kum, hih, bai a, mihaupa tanu hiam, ahih kei leh zong maw tawh hih a neihsa tua teng in ah nang pen hansanna hong pia hiam, bang hiam thei nuam ung a cih ciangin ah aman ah bang ci hiam cih leh, tuni in ah hih mun ah tui ka pek theih nangin ah kei hong tawsawn pen thudang zong hi kei maw tawh. Hih a tanu zong hi kei, a neihsa a lamsa zong hi ken, tun ka theih nop ah dena kei kiging lopi a ka om laitak a ka nung pan hong sawn kua na hi vua no teng ah. Tun tua hong thei nuam hi ci ci maw. Tuni in ah ka gen nopna, nipi ni ahih manin ah i siate i upaten maw tawh, oi kikhawm ding hi hang ei, nu le paten oi kikhawm ding hi hang ei hong ci, hong tawsawn ahi phial zongin ah tuni in ah hong pai lam le ciah lam cih pen kibang lo ngiat in ah Pasian in ah mate khat hamtang tong ciahsak ding hi cih tua kong gen nopna hi. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah halleluiah thum vei i khutte lik in ah Topa minphatna nei ni. Khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khut beng ziahziah ni leh. Halleluiah. Tuni in ah leitung ci, lawka i sa cih tawh kisai in ah thulu thum tawh tuni in ah hong hanthawn nuam ing. Mate lian 5 a neu 13na bang na ci hiam cih leh, note in leitung ci na hi uh hi. Ci in a alna a man leh bangci al kik ding hiam? Daipuan lamah paikhia in mite sikgawp ding lo ngal kimanna om lo hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Ci ci ziau lo in ah leitung ci ci ahi ve maw. In ah a nuai en suk leng leitung khuavak ci. Tua manin ah hih pen tawngpaw ditana mualtung thugenna hi in ah Topa Jesu in a gen ngiat thu hi in ah, note pen leitung i ci, leitung i khuavak. Tua manin ah khuavak ahi zong ci ahi zong i et ciangin ah khuavak pen hong tang sesa in ah khuamial in ah do zo lo ahi ve maw. Tua pen a kilangkhia veva ahi ve. Tuni a i gen ding thu pen ci hi in ah khuavak dan a hi veva lo in a yang a kilang lo lo a yang a om lam la kithei cih dan mate. Tua ahih manin ah tuni in ah leitung cite hi hang cih tuni in ah khangno nipi ahih mah bangin mate i nuntaknate ah i pianthak ciangin ah vantung gam tung ding kihi mawk ahi ve si leng mate. A yang a Pasian in nang piangthak ta na hih teh cin hong sisak in hong sam pahpah lo in ah leitung ah hong khah ahi ve. Tua pen a khiatna bang hiam cih leh mission sem ding cihte, gupna thugen cihte zong pha mah. A yang a i nuntakna bang a dingin ah Topa in hong deih hiam cih leh leitung ah Leitung luah ding i hih loh hangin ah, leitungah i nuntak sungah pen mate, man nei taka a nungta dingin ah, Pasian in hong deih hi cih tunin gen nuam ing. Topan minthanna ngah ta hen. In ah, 2008 kum in ah, Kawlgam ah, Yangon ah ko zong om in ah, Nargis hong pian ciangin ah, tua Irrawaddy tide lam teng hi ta leh, hih Munpi ne lam teng hi ta leh, bang om hiam cih leh, cibawlna ci mai ni maw. Tua mun teng ah pen tui in tum gawp in ah, a kholsa uh ahih hangin ah, sia gawp ahi ve. A tua ahih ciangin ci a tho a kibawl thei nawn lo, kizuak thei nawn lo in ah, sumbawlna kinei thei nawn lo in bang kihi hiam cih leh, tua pen tampi tak pen sum gawp un ah pai uh ahi ve. Tua hi ciah tuni a i Lai Siangtho simna zong a alna cih om kei mawk leh mate, amah pen kisik lel ding a, a pualam a paih ding lo ngal kimanna a nei lo ahi ve ci. Tua hi ciah tuni in ah, i nuntakna tua pen thupi hi. Piangthakte in ah i nuntakna bang le bang kikhenkhial den kei hiam cih leh, eite in ah mate, eite i gamtatna tawh gupna kingah lo cih thu le hehpihna tawh gupna kingah cih thu kikal a teng mate, kitelkhial den kei. Gupna i ngah pen ei hoihna hi lo in ah, hehpihna hang bek a, Efesa a lian 2 a neu 8, 9 a pa dan mah hi lel mate. Ahi hangin ah i pianthak khit ciangah pen ut banga ta ding hi tuan lo in mate. Note in ah mate, a cin ma pa daw yong ci cin di a ti phi di. Gamtatna pa lo upna in a mawkna hi, hi kawikawi ahi ve. Topa Jesu gumpa, Topa sang, gamtatna hanga gupna kingah hi lo. Hehpihna hanga kingah. Ahi hanga hehpihna hanga gupkhiatna i ngah khit cianga pen gamtatna in zui ding hi mawk ahi ve maw. Tua pen kikhenkhial mahmah in ah tua, tuni in ah tua a gen nuam hi hang cih tua a gen nuam ing. Tua ahih manin ah, leitungah ci i hih manin ah, ci in ah al a cih pen ama i hihna, ama i phitchin, ama i gongtattih, ama i identity ahi ve maw. Tuni a no US a om, green card ahi zongin ah, citizen ahi zongin ah, tua na neih uh pen no i hihna, identity hi mawk ahi ve. Ci zong pen tua dan mah hi mate. Ci pen nambat khatna, ci pen al hi ci nuam ka hi ve maw. Ci pen al hi. Al kei leh pai ding mawk ahi ciah maw, ci pen al. Kei Tedim ah piangin a khangto ka hih manin ah Tedim thu tawm hong gen nuam ing, hi a thei zong om ding. Ka neu lai uh a nazi sen pen, khualai a nazi sen pen kihong ahi ve, naipi pen kiu li nei ahi ve. In ah, a kihon zawh kum 2 kum 3 ciang a nai datkhete dawng hi ven cin maw. Nai kiu li om napi in a nai satna kibang vet lo. Hia lamah nitak nai 3 san mate, hih lamah nai 10 kawk ve vai ve. Kiu li om in a kibang vet lo ahi ve. A bang ci hi mawk ding ahi a, hih Tedim khua dinga i kiphatsakpih mate, i khuang tawi khat hi napi in a, a bang ci hiam ci thei ka hi ve ua. A yang khat veve khuasung hoi pai ciangin ah, a tua a nai kiu li teng en leng ong man ahi ve. A ngatna, a nai ciang i ngatna teng kibang sisan maw. Tua leh bang kithei hiam cih leh, oi, VIP khayi sin om ding, a sawt lo in ah ulian teng pai ding cih pen kilang ahi ve maw. Tua ciang tua pen tun ei zong i nuntakna ci banga al ding cih cianga pen a omna tawh kisai ding hi lo ahi ve. Mate, ci pen mual tungah al ahi ve. Zanggam ah zong al mate. Kawlgam ah zong al, America zong al ahi ve. Halleluiah. Tua cianga ci al i cih cianga pen mivom in liak le zong al ahi ve ci pen maw. Mivom ten benia na bene teu liak le zong pen al sa dei ve maw. En liak leng zong al, mangte liak zong mate. Tua cianga ci i hihna ama i identity pen bai a al cih pen ama i hihna na hi mawk hi cih pen tua nambat khatna gen nuam ka hi ve. Peter zu pen kum 3 sung Jesu nungzui hi in ah, a tawpna Jesu a kimat cianga pen amah pen kidai thah in ah a nunglam om ahi ve. Hia mei-awina khawng a pai leh, hia a kiu teng khawng pan Jesu nungzuih simsim in ah, tua leh nang Topa Jesu nungzui hi teh ci, hi keng ci mate. Mun khat pai leuleu, hi mah ve, tua na kithuah ung mu ing ci. Hi keng mah ci. Hi mah teh hi keng na ci hang zong ama nungzui na hih lam pen na gamtatna pau danin zong kilangsak hi ci mawk ahi ve. Tua cianga a tawpna thumvei a nial sise hang pen bang ci hiam cih leh nial theih om lo ahi ve maw. Ka cihnopna bang hiam cih leh eite zong i hihna, thu um mi i hihna pen mi mai-ah maw taw nial theih a om lo ding cih pen tua hi ve maw. Aw, hiate pen Khristiante hi ei, hih thu umte hi ei maw taw, hih Pasian tanu tapate hi ei cih pen ei identity pen ei lahkhiat kul lo a, mi in ah feel ngiat ding hi mawk ahi ve. mi in ah khansang ngiat ding, mataw, mi in ah aw ci a hong thei ding hi ngiat ahi ve. Tua pen ci i cih pen amah kilang lo lo napi in a om lam la kithei ahi ve maw. Khuavak bel tang pah le lai ciah a om lam kithei mataw. A hiang ci pen amah tui suak in ah tua khit teh a om lam kithei pan ahi ve maw. Tua hi ciangin ah nambat khatna identity, ama ci pen, al hi cih pen ama identity hi cih tua nambat khatna gen nuam hi ve. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nambat nihna ah ci al in meh limsak hi ci. Zolai simbu sungah akhuang ta, thawh hun ta, bibi le lo gap lak po, si ci om lo, sa lim lo ci in ah. Sa bek a lim lo hi tuan kei, meh zong lim kei, ci om kei lo mate. In ah ama i hihna teng pen a tui suak cianga, a tua ama i a yahta teng pen hiah kizel suk ahih ciang, meh sung ahi zong, meh tui lak ahi zong mataw. Tua in ah ama mun kici tengah a kizel ciangin ah tua a ciam khate in ah bang ci hiam cih leh, ci lim ei kici lo in ah bang kici hiam cih leh, meh lim ei kici hi ve maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah i nuntakna tua ding a thupi hi. Babylon gamah kum 70 tal hi di hi bai-a saltanga a om Daniel te lawmta teng zong mataw. I et cianga pen Babylon gamah om ahi ve maw. In ah Late 137 ah tua om ahi ve. Babylon gunpi ah ka om laitak un ci mate. By the river of Babylon a cih pen a tua la i sak pen mate. We will sit down and then we weep when we remember Zion ci in ah a tua la zong om ahi ve maw. Late 137 sung in ah Babylon gamah tung in ah la sa zo lo. Babylon a te pen, hih Israel mite pen lasak siam cih thei uh ahih ciang maw, request uh hi ve, la hong sa un ci. Ko la sa zo kei ung ci, kap niainuai in ah amau i laiza rasakna a guitar te uh ci mai ni. Tuate pen gialhek kungte tungah khai ci hi ve. La sa zo lo. Ko Jerusalem phawk ka hih man un ah kapkap hi uh mataw. Tua manin ah la sa zo lo hi ung ci hi ve. La sa lo. A hiate in la request thapai. In ah Jeremiah tungtawn in ah, kamsangpa Jeremiah tungtawn in ah, a lian 29, a neu 11na, Babylon saltanna kum 70 na om ding uh hi. Ahi zongin ah note hong nusia lo ding, note tawh omkhawm ding hi ci ahi ve maw. Ahi a amau tua dan a kapkap. Jeremiah tungtawn a Pasian kammal tua dan a pai ahi ve. Tua ama thusuak tuamtuam zong om in ah, Pasian pen hehpihna tawh a kidim Pasian ahih manin ah, kum 70 saltang ding a ci hangin ah Pasian kum 70 hong hisak lo ding hi ci ahi ve. Tua dan a thusuak pawlkhat om ahi ve. Ahi hanga pen Jeremiah in bang ci hiam cih leh, Pasian in kum 70 a cihte kum 70 hi ding a, ahi zongin ah hia mun ah zong note pen thupha hong pia veve ding hi. Tua ahih manin ah kap ni lo kei unla, la sa zo lo liang a om kei unla ci ahi ve. Tua gunpi uh gei tengah, Babylon gun gei tengah maw, inn lam un ci ahi ve, nambat khat maw. Tua ciang nambat nihna, na tanu na tapate uh kitengsak un, pung unla khang un a ci ahi ve. Nambat thumna bang ci hiam cih leh, no le no kikhual unla, saihpiu hi maw, lengguite zong bang ahi zong cing un ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh kum 70 sung na om uh hangin ah Topa'n thupha hong pia veve ding a, kum 70 na man uh ciangin Pasian in hong kha veve ding hi ci ahi ve. Tua leh Pasian in kum 70 a cin cianga toh nih banga kha kik veve, Jerusalem a puak kik veve cih pen kimu thei maw. Tua Daniel te hun lai-in ah, Daniel te hun lai-in zong, Daniel pen ni khat in ah thum vei bang ci hiam cih leh thu ngen, Jerusalem lam nga thu ngen ahi ve. Tua hi cianga ama i hihna identity pen, oh, Jerusalem le Babylon kigamla mahmah ei ci-a ut banga om lo ahi ve maw. Tua hi cianga ama i hihna identity pen aman na len suakin ni khat thum vei thu na ngen ahi ve. Pasian in ompih ahih cianga maipha pia ahi ve maw. Zu le sa a nete sangin ah pil zaw in ah gap zaw hi mawk ahi ve. Ante le tui bek a nete hi napi in maw taw. Tua hi ciangin ah hih humpinelkai guam sungah, thong sungah a khiatsuk ciangah zong vantungmi in ah humpinelkaite kam na huksak ahi ve. Tua pen a tua tawm a thungen tawm hi peuhmah lo in ah, amah pen Pasian tawh a kizopna a man khat na hi ahi ve maw. Ei thu um mite bel i cihmawh cianga thunget kihat in ah, tua lote kihat lo mate. Tua hi ciang Pasian in zong thunget i hat nang amah tawh maw taw, i kizop theihtheih nanga hong bawl zong ahi kha tam ci phial ing, ahi kei phial zongin maw. Hi in ah ka gen nopna ah amah Daniel i nuntakna pen na kikhel tuan lo in maw taw, ci banga ama i limna na kizel ahih ciang, mei tawh a kihal, mei lakah a pai uh ciang zong mi thum hi napi in khat in ompih in mi li pha kei mawk ahi ve maw. A tawpna ah humpi thong sung pan ahi zongin ah, meilipi sung pan ahi zongin ah, Nebuchadnezzar kumpipa in ah, hih Danielate pen Pasian tate taktak hi ci, teci pang zaw sop ahi ve maw. Kaikhia kik un, tuni a kipanin ah ka gamah maw taw, amau i biak Pasian kibia ta hen ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah a mun tawh kisai lo in ah ci pen na kizel ahih manin ah, tuni in ah Pasian sungah zong mate, eite in ah i hih teltan laiteng bel, bai a, ci banga, ci khal khat i khiat cianga mate, meh tui sungah a ci pen tui suak kei le pen a limna pen kizel kim lo ahi ve maw. Ai a ci pen zan din na tui suak le bek kizel in ah min zong thei ahi ve. Tua hi ciang tuni in ah i nuntakna tua thupi mahmah hi. Joseph zong i it ciangin ah a ute ngiat in dum sungah khia, kaito kik, zuak, Potiphar inn sung tung, tom gen ni. Ai hang ama i hihna pen Egypt gam tung in ah kikhel tuan lo ahih manin ah, a tawpna Pasian maipha. A Kawl Lai Siangtho i sim ciangah zong kilang semsem maw taw. Joseph pen Pasian ompih ahih manin ah, ama om sungin ah Potiphar inn sungah hau hanhan hi ci mawk ahi ve maw. Ni hau, ni khan hi mawk ahi ve. Joseph a om man ah. Tua hi in ah Joseph te, Danielate i et ciangin ah Pasian a upna, thu um mi ahihna pen kikhel se lo in ah, ci banga na al ahih manin ah maw taw, a tawpna mite in ah bangci, amah mah beel in ah, amah mah muang in, amah tungtawn mah na sem in ah, Pasian i hoihna le Pasian liatna pen tua hangin ah kilang thei hi ci nambat nihna hong gen nuam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nambat thumna ah, nambat khatna pen ci pen al hi ci pen ama identity hi, i hihna kikhel lo ding thu maw. Nambat nihna pen ci al in ah meh limsak a, an limsak a, mate, mite a limna thei hi ci kimu thei. Nambat thumna ah ci al a ne khate in ah maw taw, bangci hiam cih leh tui kidawn nuam ahi ve. Meh lim lua, zasan meh ahi zong, meh ahi zong, vat ziahziah maw taw. A tawpna ah tui duh i ngei cih khat om ahi ve mate. Tuni in ah ci kikhah a, meh lim a, an lim a, an kam lim takah i nek khit ciangin ah bang kilunggulh hiam cih leh tui kidawn leh kilunggulh ahi ve maw. Tuni in zong eite nuntakna hangin ah mite in eite i limna a ciap khit ciangin ah mate, bai a, tui ahi, nuntakna tui ahi, tetsa hi, nuntakna tui ahi, living water ahi, Jesu pen mite in ah a dawn ding cih pen tua thupi mahmah hi cih hong gen nuam ing. Africa gamah David Livingstone in ah hih Mangkang gam panin ah mission a pai lai in ah bangci hiam cih leh, David Livingstone in ah na a sep ciangah pen puansilh lo bek tham lo a, thal khawng tem khawng maw, a tuamtuam molhtum khawng tawi in ah mi that a a sa nek cih pen a ci zek lote hi ve. A hiang amah zong pen a tua kawmkawm ah a kithal khawng tawh zong kikap zel hi napi in Pasian in na kem in ah a tawpna ah amah zong bai a, a tua mi khutma tawh bel si lo in ah a hiang natna tawh si maw. Ama i hih Africa gamah a mite a itna hi zong a nuntakna ngiat tawh lak ahih ciangah a tawpna bang suak hiam cih leh, hong sih tak ciangah pen amah a kikhahkhiate in ah, a mission a kikhahte board-te in ah a luang pen a gamah tuah kik ding ut. A hiangah hih Africa te in ah pen a gamah tuah kik ding ut lo. Kituh in ah, a luang kituh ahi ve. A tawpna Africa ten bang request hiam cih leh, amah pen ka khapa uh ahih manin ah mate, ama i lungtang pen ko la nung in ah no a luang pua un ci, tua tawh kithukim in tua ci hi ahi ve. David Livingstone a om nawn loh hangin ah ama khaici teng le ama i bai a, vawhsa maw taw, ama lungtang in ah ko tawh a tawntung a hong om hi ci in ah ka phawkna hong om hi ci ahi ve. A om nawn loh hangin ah ama i tangthu pen si lo in ah mite in ama hoihna gengen lai ve maw. Mother Teresa zong India gamah i theihsa hi, RC sister khat hi maw taw. A hiang a Kawlpau in ci leng cu caw yat kuat teng hi, lamkim lampam a mi paih teng ci mai ni, mi bang lo teng pen kisilsak, puansilhsak, an pia ahi zongin ah ama hih theih dan a hi ahi ve. Ama i nuntakna a mutu khat pen bang hiam cih leh, Pasian in ah kei a minthang dinga hong sam hi kei in, a tawntung in ah a thuman citak dingin ah ka khantawn in ah hong sam hi zaw hi, a cipnu ahi ve. Tua mah bangin ah Nobel Prize zong ngah i theihsa hi. Amah a sih ciangah a dah a kap teng pen hih mi namneu teng. India ah pen hih amau mi nam pen mataw, zat nei zat min, a sang a niam cih kikhenna tampi tak om kawmkal hi napi in, amah pen hih mi namneu teng bangin pen it cih ta it mawk ahi ve maw. Tua hi ciangah aman a kam tawh tampipi a gen hi lo zaw in ah, a nuntakna tawh tampipi a lakna hi zaw hi cih pen kimu thei. Halleluiah. Sen gamah pakhat China Inland Mission, တရုတ်ပြည်တွင်းသာသနာ cih tu dong om. Tua a pankhia pa pen Heksan Thaila cih pa. A pai ciangah amah zong hih dan a ရပ်ကွက် khatah, veng khatah om in ah, Pasian thu gen pah saisai lo ahi ve. Om in ah, huang lei inn lei in ah, lo kho in ah, pak khong bang khong ci ngai ve. Ni khat ni ciangin ah hih a pak tuibuahna, a huan tuibuahna ci mai ni, phelkhai pen, a yipan pen na mang ahi ve. Tua le khuadak in a et giaugiau le a vengpa Senpa na gu lo zen. Gu in ah a vengpa na ama inn gei a na khai lingleng ahi ve, ama dan a maw. Tua le amah zong pai phei ding, gen ding, la ding ka hiam maw ci. A yang a lah tua cih lo. Tua le thu ngen in, tua le Pasian idea khat pia ahi ve. A tawpna bang hiam cih leh, zingsang khuavak ma a tho in ah tua a phelkhai va la ahi ve. Va la in ah tua khit ciangah tui khuk pan a tui dim in ah, a vengpa i pak teng ahi zong mehteh mehgah teng khempeuh tui buak dikdek. Tua khit teh ama teng buak. Tua khit teh tua a phelkhai pen a vengpa koih dan lian mah, ama ahi ve maw. A vengpa koih dan lian a, po mapiat pan mapiat koih ahi ve. Tua khit ciangah nisim tua cih den. Tua le kal khat kal nih ahih khit ciangah a vengpa na pen hong phawk kha ahi ve. Zan a guah zu lo, zingsang la dai tui kia lo, a bangci hi ding a le ci ahi ve. A bangci hi dia le ka pak teng tui buahsa om den mataw, hih teng khempeuh pen hih ci om den ta ci ahi ve. Tua le zingsang khat paden pah hong kiukiau in a vengpa na pang ahi ve. Bangci peuhmah hiam ci a pan leh, a guah zu zong na hi lo takpi, dai tui kia zong na hi lo takpi in ah, khuavak ma a sawt nai lo khat a gamdang missionary ci a muhdah mahmah a vengah a om pa pen in ama phelkhai pen tawh tui dim in ama teng a buahsak ci a muh ciangah pen tui suak lian ahi ve. Tua Senpa pen maw, tui suak lian. Ka laisai, ka laisai. Thu um mi Khristian ten Jesu a cih hih pa hi ta, hong pai vo, Khristian te Jesu cih pen ka vengpa hi ei ci in ah, tua pan a tangko in ah, tua kipan pen mission na a sep nang pen bai a hong kihong to in ah, tua tungtawn a tampi tak mate tangzai taka kekto thei hi cih pen kimu thei ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah tu dong တရုတ်ပြည်တွင်းသာသနာ China Inland Mission cih pen tu dong a om cih pen tua hi. Tua ahih manin ah i kampau hong ki-en lo zaw in ah i gamtatna hong ki-en zaw cih pen kimu thei mataw. Samari numeinu le Jesu kituahna, hiah Johan lian 4-na sung i et ciangah pen Topa Jesu nungzuite pen an zong ding a pai ci i et ciang mataw. Ahi zong Samari numeinu pen a tua sun kim ahih ciangah mi tuitawi loh hun a amau tuitawi hun ahih ciang Jesu na om ahih ciang mataw, Rabbi ci, sia hi mawk ahi ve maw. Tua ciangah tui tawh kisai a kiho kha ci mai ni, tom gen to leng. In ah, kei tui piak a dawnten dangtak ngei nawn lo ding hi, ci to ahi ve maw Topa Jesu in. Topa, nang tui phel la nei lo a, a koi tui kei hong piak sawm nei hiam, hi mawk ahi ve. Topa Jesu in nuntak tui, tawntungna tui kha lam thu a gen. Samari numeinu na pen leitung a gen ahi ve. A context kibang vet lo. Tui thu ahi hanga pen a point pen mataw, context luai kei ahi ve. Tua le tua a kihoho le Samari numeinu kiangah aman ah bang na ci hiam cih leh, pasal nga na nei zo hi. Tua na ompih na pasal pen zong na pasal hi, tua na ompih pen zong na pasal hi lo hi, a cih lian ciangah, ei, mate, ka nuntakna, Kawlpau in ci ka dat pia hong, ka gial lui teng hong thei khat, hong phawng thei khat om mawk ve e ci. Tua ciangah Pasian tapa ahih lam pen hong thei ahi ve maw. Tua ciangin ah a kha mit hong kihong ci mai ni. Tua khit ciang Topa Jesu in ah tua tui thu a gen pen aman hong tel ta. Tua ciangah a khuapihte sam mataw. Tua ciangin ah gupna ngah ci mai ni, tom gen leng. A tua khit ciangah a nungzuite hong tung ahi ve. An zong seisai a hong tung gai uh hi in ah, ken an na ne khin ning ci hi a, Topa Jesu in ah, mate. An na ne khin ing a cih ciangin, a bangci hi dei a le, hih khuakim khuapam ah khatpeuh in an na pia hiam i Topa pen maw taw, ei hong ngak lo a, aman an na ne ci ve. A yang a pen Topa Jesu in ah, a tua leitung an a na ne a cihna hi lo in, nuntak tawh, kha an a na ne a na ci hi in ah, ama cihnopna pen mate. An nek a cih ciangin ah ci ve maw, van a ka Pa i hong sawlna banga, ama deihna banga ka sepna pen kei a ding ka an hi ci ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah tuni in ah mate, i gamtatna, i pau sangin ah i gamtatna in ah, mi tungah, bang a, bun zaw taka thu gen zozo hi cih kimu thei. Kawlgam kumpi lui, Bogyoke Ne Win, General Ne Win in bang ci hiam cih leh, nga pio ta lu lo, nga loh ta lu lo, ma loh neh ci mawk ai ve maw. Mate, kei cih bangbangin mang un la, kei hih dan bel hong hih kei un ci mawk ai ve. Tua dan hi peuhmah lo maw taw. I Topa i khi pen, Jesu i khi pen a tuampi tua tawh kilehbulh ai ve maw. Tua ahih ciangin tuni in ah i nuntakna ah pen mite in Pasian a lunggulh theih nang pen, mission sem a gupkhiatna thu gen a i zaksak zong thupi mah ve aw, thupi lo ci vet keng ei, thupi mah ve aw, maw taw. Ahi zongin ah hih thu um mi i hihna, ei identity pen bangci nuntak a, hih innkuante kitawngtawng maw, ahih kei leh maw taw, hih i veng i pamte in, hih innkuante in mi huh maw, ahi zongin ah maw taw, Khristian ahihna bang hiam ci a, min pen en i theih loh hang, interview min hong hih loh hang a pen, min pen ei pen hong susan gige ai ve, hong susan lihla gige, hong totat gige ai ve, min pen ei pen hong na encik gige na na hi ai ve. Tua ahih ciang tuni in ah ci banga identity i kikhel loh ding thupi mate. US tungin identity kikhel ahi lo ding tua thupi. Nihna ah ci a kizelh cianga kitam kham ta, a khalpi pen kitam ta, tui suak ta, kizel ahih ciang meh limsak maw taw. Meh a lim cianga a tawpna ah mate, mite in ah tui, nuntakna tui ahi Jesu kilunggulh cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah Late 42 tang 1na i et ciangin ah, sakhite in, gamsate in maw taw, luitui luang siasia lunggulh bang nang kong lunggulh hi Topa aw ci ve. A gente in nam nih a gen in ah hih pen khat a gente in ah, sakhi pen maw taw, sabengte i thaltang tawh a kipelh nangin ah tai in ah, a khekhap zui a kidelh hi mawk ahih cianga, ciktui a muh nak leh tua pana pen a khekhap suak nawn lo a ci za a gen zong om ai ve maw. A yang a pen khat a gente in ah bangci gen hiam cih leh, sakhi i cih zong pen amau a al ahi zong, a thuk ahi zong, hih suaklu kung dan, suaklu pum dan, tua a duh mahmah hi ci ve. Suaklu pum dan ne. Tua khit ciangin ah lei a al zaw deuh teng pen amah zong iodine dat kisam ahih ciang maw. Tua a al zaw deuh teng pen a lei tawh zong in ah test in ah liak ahi ve. Tua a liak khit ciangah amah iodine dat ngah ta ahih ciang ama pumpi a dek kisam. Tua khit ciangah pen ciktui zong in ah tua ciktui mun ah ciktui tawh pai a conclusion tua tawh ciktui dawn in tua tawh khawl hi ci ve maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah eite i genkhiatna tawh mi zong kikhel mah inteh. Tua banah eite Khristian i hihna, Topa Jesu Gumpa le Topa a sangte i hihna pen maw taw, note in ah leitung ci hi uh teh, leitung khuavak hi uh teh ci mawk ahih ciangin ah Jesu hong cih ngiat ahih man maw taw, ci banga a al thei ding le i nuntaknate ah i veng i pamte influence ngiat a, a kilamdang ngiat dingin ah tuni a kipan a kikhel ngiat dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.